Wel Tom, dwi'n cofio geia mor hir a hwn, na gweld tir amaethyddol mor lib a hwn. Sut mae wedi effeithio arnoch chi? Wel, wrth gwrs, un effaith mae wedi gael yw bod ni'n methu trin y tir. Gyda fi ar ochr draw fan draw 20 cyfer o dir o dan tro, ac hyd y hyn dwi wedi methu hau y tir yma. Mae'n adeg y flwyddyn i hau hadau ac i hau llafer. A'r amser fel rheol i hau y llafer yw yn mis Mawrth. Fel mae'r amser yn mynd mlaen, mae'r brig yn mynd yn llai, amser y cyneuaf. Wrth gwrs, mae dim argol a hyn y bryd, byddwn ni'n medru hau y llafer yma tan diwedd mis Ebrill. A wedyn i ni, mae'n llia 6 wythnos ar ôl fel i ni yn arfer bod. Faint chi'n amcangyfri yma hwn wedi gostio i chi'n bersonol? O, dim dawt y byti, canodd o bunnau. Canodd y bunnau. Chi weld, mae'r adeg ma'r flwyddyn yn cael ei alw yn Saesneg yr hungry gap. Nawr, i ni yn disgwyl, fel y ffermwyr, yn ni'n disgwyl geiaf caled, ond ni ddim yn disgwyl gwanwyn diweddar a gwanwyn glib. Lenni ni wedi cael gwanwyn glib diweddar. Mae'r bwyd a'r rhan fwyaf o'r ffermwyr yn yr ardal yma yn bennid yn dechrau mis Ebrill. A fel rheol, mae'r gwartheg yn gallu mynd mas i borfa yn yr adeg hynny. Ond lenni, mae dim porfa gyda ni, a mae'r ffarmwyr sy'n gyd yn goffo prynu bwyd. A fel ych chi'n gwybod, mae gwair yn costio 20 pint y tynnell man llia. Ac yn wedig os bod twr o wartheg gyda chi, mae hyn yn para rhydig iawn. A beth am yr anifeiliaid? Pwy fath o effaith mae'r tywydd glib yn ei gael arnyn nhw? Wel, ych chi'n gwybod, mae'r anifeiliaid debyg iawn iddo ni, y mwyaf hir yw'r gia, a mwy mae'n edrych mlaen i fynd mas i'r gwanwyn i gael yr haul ar ei cefnau, chi'n gwybod. Ac wir, os bod y gia yn hir, mae'n mwy dieddol maen nhw i gael clefydau a salwch fel ni gyd, ys gwrs. A so, yr effaith mwyaf mae fe'n cael ar y fiwch yw, os na wneith i mas yn gynnar yn mis Ebrill, mae'r yield y fiwch lawr am y gia, am y flwyddyn. A ys gwrs, mae'r bwr llath wedi profi hyn, a wedyn os bod y yield lawr, mae incwm y ffarmwr lawr hefyd. A dyna'r peth pwysig, bennodd y pwll seilage mae gyda fi ar y chwechfed o mis Ebrill. A fel ych chi'n gallu gweld, ydy wedi goffo prynu 15 tynnell o wair. A mae'r gwair yma wedi costio 20 pint y tynnell, a edrychwch yno fe, gwair gwal yw e hefyd. Mae 15 tynnell yna fe fan hyn, a nawr o'r diwedd, fel ych chi'n gallu gweld, mae'r porfa wedi tyfu. Ond mae mor lib o dan drad, medre ar dad yn mynd mas am wythnos eto man llia. Gawn ni ddod nôl at yr arolwg prysiau. Beth ych chi'n meddwl mae ffermwyr yn mynd i wneud ynglyn ag e? Wel, dwi ddim yn gwybod, mae hyn yn gwestiwn anodd neilltuol. Chi'n gwybod, mae'r ffermwyr dros y wlad ddim yn tynnu gyda'i gilydd i nhw. Maen nhw ddim yn tynnu gyda'i gilydd. Gallwn ni byth a cadw'r holl lath nôl bob dydd. Byth o'r ffarmwr mynd i wneud gyda fe. Mae'n costio pres i gynhyrchu llath. Mae'n costio pres i gynhyrchu bwyd. Ac ar ôl i gynhyrchu, mae'r ffarmwr yn goffo gwerthu e. Nawr, oedd Professor Hugh Williams, athro yn Coleg Prifysgol Aberystwyth, yn gweud bod ffarmo fel felyn droed, y mwyaf ni'n cynhyrchu a llai ni'n gael amdano fe. A'r unig beth gallai feddwl yw, mae rhaid ni gynhyrchu llai, rhaid ni wneud bant ar gwartheg, mae torri nhw lawr, a falle wrth cynhyrchu llai o lath, gewn ni mwy amdano fe.